mul on kohe üks selline küsimus, et kui paljudel teist on kas keegi hoolealune, kellel on söömisprobleem, mõni lähedane, kellel on söömishäire probleem või iseendal, ühesõnaga vahet ei ole, et kui paljudel on kokkupuudet olnud selliste inimestega? Ikka on, eks. Ja küsimus siis, et kuidas nendega on, raske või lihtne? Raske, just. Ja kas neid, kuidas see kogemus nagu on, et kas neid saab aidata või nagu ei oska aidata neid? Ei pääse ligi, just. Ja, väga hea. Ja see on selline, ühesõnaga sellest siis täna juttu tulebki pikemalt ja ma paneks võib-olla kohe selle esimese slaidi siit. Järgmise, et minul endal siis olid söömishäired 30 aastat. See on päris pikk aeg. Ja nüüd viimased 10 aastat, peaaegu 10 aastat ei ole enam üldse olnud. Ja tulemus on püsiv. Aga huvitaval kombel täna hommikul või päeval juhtus just üks selline intsident, mis klassikaliselt illustreerib seda, et vahel, kui mõni inimene on saanud nagu söömishäire kontrolli alla, et see on muutunud latentseks probleemiks, ei ole selline aktiivne probleem, siis elus võib juhtuda midagi äkilist, ootamatut, mis siis vallandab selle probleemi täielikult. Ja täna hommikul ma sain ilusti sellise testi, lühidalt kirjeldan siis olukorda, sündmuste jada. Mina, kes ma mitte kunagi kusagile ei hiline, elukaaslane tõi mind siia, siis enne starti selgub, et tal on vaja üks asi veel ära teha. Okei, et 15 minutit läheb aega. Okei, 15 minutit, davai, teeme ära. Teeb siis ära, tähendab 15 minutit ei läinud, aega läks pool tundi aega, siis ma vaatasin, et okei, et meelile ma õigeks ajaks siia niimoodi, et jõuaks tehnikat vaadata, enam ei jõua. Okei, asume teele, siis selgub, et bensiini pole. Ja tähendab on, aga tal on uus auto ja ta ei tea täpselt, kui kaua see bensiin välja kannab, siis, et kas kannab siia punkti välja või on vahepeal vaja bensiini võtta. Siis hakkame seda bensiinijaama otsima. Ühest jaamast sõidame mööda, mees on juba ka küllalikult ärev, ütleme siis niimoodi. Ja lõpuks jõuame bensiinijaama Haljalasse, siis on veel kahtluse all, et kas me jõuame nüüd siia õigeks ajaks. Helistan meelile, olen juba meelipöördesse ajanud, ja siis kõige tagatipuks mõtlesin, et ma ühendan juba kõik asjad autos ära, et panen telefonile laadija taha ja arvutile ka juhtmed külge. Vaatan, arvutit ei ole, kotis on tühjus. Mõtlesin, kus see arvuti on? Selgus, issa, mees tegi ju seda asja minu arvutiga viimasel hetkel ja see jäigi sinna tuppa. Ja siis ma mõtlesin, kuidas ma nüüd sellest teada annan, et arvutit ka ei ole. Ühesõnaga, siis ma vaatasin kõike seda asja kõrvalt ja sain aru, et kui mul oleks endiselt söömishäire, ma oleks juba ammu, juba esimesel hetkel, kui ma avastasin, et me võib-olla ei jõua päris selleks ajaks, milleks ma tahtsin jõuda, siis oleks juba hakanud krabama mingit toitu või vähemalt bensiinijaamast ostma midagi või mõtlema, et kust seda toitu saada või kindlasti oleks see lõppenud tohutu läbielamisega, üleelamisega ja sellega, et ma ikkagi oleks hakanud sööma selle kõige peale. Aga nüüd ma vaatasin, lihtsalt niisugune ekstreemne näide tuli täna hommikul, esimene intsident, teine intsident, kolmas intsident ja siis ma vaatasin, millest ma täna räägin ja siis vaatasin, et vau, et mitte midagi lihtsalt ei tekigi, et söök ei ole küll see, mis sel hetkel pähe tuleb, vaid vastupidi mingid, mis nüüd siis nagu järgmine praktiline lahendus oleks. Et seetõttu, kui teema on ka, et vaimse tervise ja söömise ja vaimse tervise seosed, siis ega mis see vaimne tervis muud on, kui see, et kuidas sa ennast parasjagu tunned ja mida sa oma olukorrast mõtled. Et mis mõtted sul peas on ja mis emotsioonid või mis tunded sul on siis endast, enda olukorrast, teistest inimestest ja nii edasi. Nii et see tulemus on jäänud püsivaks, aga seda ma pean küll ütlema, et see asi ei kadunud iseenesest ära. Et see ei olnud selline maagiline elumuutus. Vahel on kuulda, et mõni inimene ütleb, et näed, oli näiteks bulimia, oli anoreksia, oli mingi liigsöömine, aga siis mul elus midagi muutus, näiteks lõin pere või tekkis uus inspireeriv töö ja siis see asi nagu kadus ära. Sellest tuleb täna juttu, et ta tegelikult ei kao ära,
vaid ta läheb uinunud olekusse, see probleem, ja siis parajal hetkel, nagu näiteks tänaste hommikused intsidendid, parajal hetkel ta siis tuleb appi nii-öelda, sest miks see söömishäire üldse on tekkinud või selline probleemne söömine on see, et eks ta kunagi ju sai võetud kätte kui miski asi, mis aitas leevendada neid argielu olukordi, millega lihtsalt psüühiliselt ei tulnud toime. Lihtsalt ei tulnud toime mingite stressi või läbielamise või elumuutuste või ärevate olukordadega ja söögist sai siis nagu parim sõber. Muidugi see parim sõber on ohtlik pikas perspektiivis sellisel määral ja sellest siis ka tuleb täna juttu. Nüüd, kuidas ma täna siis sellest kõigest räägin, on niimoodi, ma vaatan, kas ma saan, ma saan seda kasutada. Oi, siin on nüüd kõik niimoodi, aga las nad olla siis või? Ja. Ahah. Okei, aga siis ma vaatan korraks, kuidas ma näen seda järjekorda ka natuke, ma saan selle panna siia. Nii. Et siis lähme siit edasi, et täna millel see, ma tahaks öelda võib-olla meie jutuajamine, sest ma võib-olla vahepeal küsin ka midagi, et see baseerub siis minu enda kogemusel. Et kogu see informatsioon on pigem kogemuspõhine kui kuuldud või loetud, et siis sellest ma lähtun, et räägin nii söömishäiretest kui lahendustest. Mul on praegu pigem nii, et kui mind kutsutakse rääkima söömishäiretest, siis ma alati tahan ka öelda seda, et ma tahaks rääkida ka lahendustest, sest muidu jääb see info ühekülgseks. Et söömishäirete kohta on tegelikult internetis igas keeles hästi palju informatsiooni, aga lahendustest on natuke vähem, et seetõttu ma keskenduks siis nagu mõlemale. Ja siis, miks ma täna siin siis üldse olen? Et ma räägiks ühe sellise loo. Ütleme, lähme nüüd ajas natuke tagasi, ma olen 20-aastane, istun diivanil, olen ennast kurguauguni täis söönud, vaatan telekat ja nii ebamugav on olla, lihtsalt kohutavalt ebamugav on olla. Ja loomulikult kilod tulevad, üle kilod, raskus, ei ole elu mõnus noore inimesena üle kilodega. Ja kust need ülekilod tulid? Ikka seetõttu, et toit aitas leevendada igasuguseid olukordi. Aga nüüd siis 20. eluaastaks oli olukord jõudnud sellisesse punkti, et ma mõtlesin, et peab olema mingi lahendus, kuidas selle toidu kehast välja saab. Ja enda arust leidsingi siis geniaalse lahenduse. Mul tuli meelde, et lapsepõlves, kui ma sõitsin, võib-olla mõni teist mäletab nõukogudeaegseid busse, seal oli see bensiinilõhn ja see suitsetamisest need läbiimbunud toolid ja kõik need lõhnad kokku tekitasid mu siivelduse lapsena ja bussisõit alati lõppes minu jaoks oksendamisega. Emal olid kilekotid alati kaasas ja ma ei talunud lihtsalt seda keskkonda. Ja mul tuli meelde, et kui ma lapsena siis bussis niimoodi koormast lahti sain, oli väga mõnus kerge tunne. Ja mõtlesin, et peab ju olema võimalik, kuidas selle toidu nüüd siis oksendamise teel kehast välja saab. Et okei, iiveldust ei ole, aga kuidagi peab ju see aset saama leida, sest on ju toimunud minevikus küll ja küll kordi, kus lihtsalt see leiab aset iseenesest. Ja eks ma siis püüdsin algust sõrmedega. Sõrmed ei olnud kahjuks nii pikad algajal bulimikul, et siis kasutasin hambaharja tagumist otsa ja see lõpuks aitas ja sain asja tehtud, tundsin tohutut kergendust, vaevast lahti saanud inimese tunnet ja mõtlesin, et ma olen geenius, ma olen avastanud, ma olen leiutanud geniaalse viisi, kuidas süüa nii palju, kui hing ihaldab ja siis lihtsalt kõik väljutada ja olla probleemist täiesti vaba. Nüüd kahjuks see probleem siis kiiresti eskaleerus selliseks, et ma tegin seda juba 3-4 korda päevas ja olgugi, et ma olin väga noor, see avaldas füüsisele sellist mõju, et pärast 3.-4. korda lihtsalt ma olin nii kurnatud, et ma ei suutnud vannitoa põrandalt püstigi tõusta. Pidin seal natuke aega lamama. Ma ise selles muud ohtu tookord ei näinud, kuidas seda saaks jätkata ikkagi ja ma ei teadnud ka, et see on miski asi, mis on maailmas olemas. Ma sain sellest juhuslikult teada natuke aega hiljem, kui ma kuulsin Põhja-Eestis, siis levisid need Soome telekanalid ka. Seal üks Soome kirjanik, üks naisterahvas kirjutas raamatu sellest, et kuidas ta kadus kommide maale ja kirjutas buliimiast ja siis ma sain teada,
Selle asja nimi on bulimia. Ahaa, keegi teine teeb veel seda asja. Ja ma sain aru, et see võib-olla on probleem, aga tõtt-öelda ma lahendust küll ei otsinud. Ja siin me jõuamegi selle tõiga juurde, et söömishäiretega inimesed ja tegelikult puudutab see ka alkoholismi või mõnda muud sõltuvushäiret. Ega selles faasis, kui nad abi ei otsi, nad abi ei tahagi. Nad ei taha seda saada ja nad pigem välistavad oma elust kõik, kes püüavad seda abi anda, sest nad tahavad, et see asi oleks nende elus alles, et see ei kaoks ära, sest see asi on vahend. See on vahend, kuidas oma eluga toime tulla. See ei ole mõistlik vahend, aga see on vahend. Ja seetõttu üks, mida ma siis tahaksin lihtsalt siit kaasa anda, et kui inimene ise lahendust veel ei otsi, siis ei saa teda aidata. Talle saab anda informatsiooni edasi, näiteks lahenduse kohta, aga ei saa oodata, et ta hakkab seda kasutama. Selleks võib minna veel pikki aastaid. Nii et see on siis lihtsalt see kahjuks see medali teine külg. Isegi kui lahendus on olemas, võib minna pikalt, enne kui inimene hakkab mõtlema lahenduse peale. Miks see probleem on poolteadvustatud, on sellepärast, et ma ju teadsin, mida ma teen. Loomulikult ma varjasin seda kõigi eest. Ma teadsin, mida ma teen, aga ma ei olnud seda teadvustanud endale ära, et mul on probleem. Teate, see on selline asi, nagu teed niimoodi ära ja siis jätad selja taha. Jah, koomas ju ei tee, ikkagi tead veel, kui neid asju teen. Jah, okei, arusaadav, aga ma üldse ei tegele sellega. Ta on nagu minu elu asjades, millega ma tegelen. Ta on kuskile niimoodi ära topitud ja kuna keegi ka ei tea sellest, siis seda tegelikult peaaegu nagu polegi olemas. Seetõttu see eituse faas oli minul 15 aastat. 15 aastat ma eitasin, et mul see probleem on. Keegi teada ei saanud, kellelegi ei pidanud aru andma, abi kindlasti ei otsinud, kasutasin oma tahtejõudu, nii palju kui seda siis oli veel, ja ei tegelenud üldse lahenduse otsimisega. Nüüd kerime siit natukene aastaid edasi. Järgmine hetk. Ei ole enam 20-aastane. Aha, seda tahtsin ka öelda, et need asjad jääb mulje, et see tekkis nagu üleöö nipsust, et see bulimia tekkis nagu nipsust seal sohva peal teleka ees ühel õhtul. Tegelikult oli mul selleks ajaks 20. eluaastaks selja taga juba 12 aastat söömisprobleemi. Söömisprobleem algas lapsena. Igal inimesel on oma lugu, kuidas tal see söömisprobleem algab. See tavaliselt ei alga nii, et ühiskond on süüdi ja meedia on süüdi ja sotsiaalmeedia on süüdi. Kui ühiskond, sotsiaalmeedia, meedia mõju hakkab avaldama, siis on mingi probleem juba olemas. See on tavaliselt mingi väga isiklik läbielamine või läbielamiste jada pigem. Minu puhul, ja need lood on inimeseti väga erinevad, minu puhul lihtsalt oli see, et ma olin lapsena hästi toit ei huvitanud üldse, see ei mahtunud minu pingeritta mitte kuskile. Ma olin hästi õpihimuline, mulle meeldis lugeda, mulle meeldis loodust tundma õppida, tahtsin koolis käia ja 7-aastaselt jäin kopsupõletikesse järjest, ehk ma ei saanudki koolis korralikult käia. See oli masendav minu jaoks. Siis 8-aastaselt see arenes välja bronhiaalastmaks ja vanemad panid mind teise kliimaga kohta internaatkooli, sest meie elasime siis mere ääres Virtsus, kus oli niiske kliima, aga oli vaja kuivemat ja Männimetsa kliimat soovitusena siis. Ja Koselükatil Tallinnas Männimetsas on olemas, oli siis kopsuhaigete laste internaatkool, kus ma veetsin terve aasta 8-aastaselt. Ja sealt koolist ka sattusin järjest haiglatesse, sest kui tuli astmahoog, siis haigla oligi järgmine samm ja Vene ajal need haiglad olid nagu nad olid. Ükskord sattusin tuberkuloosihaiglasse, sinna ei lastud vanemaid ka ligi ja kuidagi need tingimused olid seal väga karmid. Ma olin millegipärast sõime imikutega ühes rühmas, nad öösel kõik karjusid ja ma magasin ise ka imikute voodis. Ühesõnaga, ma ei elanud seda üle, ma ütlen teile ausalt. Ma ei elanud seda olukorda üle ja ma leidsin köögist keefiri ja küpsised. Ja inimene, kes ei olnud üldse toidu vastu mingit huvi üles näidanud, ma lihtsalt istusin nagu vana inimene sinna maha ja sõin kõik küpsised ära. Ja siis ma vaatasin, et polegi enam midagi nii hullu. Et tekkis siuke nagu kaif, nagu kõik asi muutus natuke vati sisse, läks pehmemaks, need elunurgad ei olnud nii teravad enam ja ma hakkasin seda kasutama. Ja kui ma olin
pilbas lapsena ja vanemad olid mures, et ma ei söö piisavalt. Kui ma koju läksin sealt haiglast, siis ma olin natuke juurde võtnud ja mu vanemad olid nii rõõmsad. Aigi on juurde võtnud, aga minul endal oli vastikustunne, sest riided olid natuke nagu väikseks jäänud. Ja sealt see kõik siis pihta hakkaski, et pärast seda ma enam ei suutnud lugeda, mulle meeldisid raamatud, ma ei suutnud lugeda enne kui kommikott, ma võtsin kommikoti juurde nüüd, sain kommikoti tühjaks, ei suutnud ühest paragrahvist enam kaugemale minna ja kui kommikott oli tühi, ei taht üldse enam lugeda ka. Nii et mu elu muutus siis 8-aastaselt. See probleem algas 8-aastaselt. Enne kui tekkis bulimia, oli see probleem juba 12 aastat arenenud loomulikult ülesöömised, dieedid, enda kokkuvõtmised ja nii edasi. Siis 20-aastaselt tekkis bulimia või õigemini ma avastasin selle. Ja nüüd ma kerin ajas natuke edasi, nüüd ma olen 35-aastane, ma elan Los Angeleses ja nendeks huvideks, mis minul olid siis välja kujunenud näitlemine ja kirjutamine. Tegelesin mõlemaga. Aga söömishäired olid ka. Nii et ma tegelesin 2 asjaga. Ma tegelesin nende tegevustega, mis mind köitsid ja milles mul olid eeldused ja samal ajal oli söömishäire kogu aeg ka taustal taamal aktiivselt olemas. Ja siis võib-olla juhtus selline esimene nagu ärkamishetk. Ma läksin teatrisse ühte näidendit vaatama ja see näidend oli kirjutatud nii geniaalselt, lihtsalt ja näideldud nii geniaalselt lihtsalt, et ma sain aru, et kui ma ei saa oma söömishäirest lahti, ma ei hakka mitte kunagi oma elus mitte midagi nii hästi tegema. See ei ole lihtsalt võimalik. Mul on kogu aeg sangpomm jala küljes kinni. Ja võib-olla me kõik oleme harjunud, et meil on mingis asjas sangpomm jala küljes kinni ja sa ei saa nagu täiel vinnal oma asju teha või ennast teostada või realiseerida. Aga mina hakkasin siis otsima lahendust. Ehk see oli siis alles 27 aastat hiljem, kui see probleem algas, hakkasin otsima lahendust. Ja lahenduse otsimise peale läks mul 3 aastat. Nii et miks ma siia tulin, miks ma sel teemal räägin, miks ma millegi muuga ei tegele, ongi see, et ma väga loodan, et teistel ei lähe 30 aastat, et nad jõuaks lahenduseni. Nii. Nüüd, lähme siit siis edasi. Kes need teised siis on? Võib-olla ma arvan, et osad teist on juba töö pärast kursis selle ehmatava statistikaga, mis siis tuli välja eelmise aasta lõpus, et liigsöömishooge on Eesti noorte täiskasvanute hulgas vanuses 18–44 40%. Ja võib-olla olete kursis selle alumise lausega ka, kus on küsimärk, mul seal ei ole viidet juures. Ma mäletan, et paar aastat tagasi oli Tervise Arengu Instituudi raport, kus oli, et pooled Eesti täiskasvanutest on ülekaalulised ja mingi teine raport oli ka. Et neid inimesi siis meie hulgas on, kellel on söömisprobleemid. Ja vaatame korraks need probleemid siis ka üle. Ma panin see jälle enda kogemuse põhjal. Neid võib-olla on isegi rohkem, aga need on need, millega mina tuttav olen. Minul on siis kõige tugevamalt olnud just kompulsiivne ülesöömine, bulimia, söömasööstud ka, teised siis ka on esinenud, aga vähemal määral. Et tavaliselt ta ongi selline kompleksne probleem, spetsialiseerutakse ühele häirele, aga viljeletakse neid erinevaid häireid siis ka teiste seas. Ja hästi lühidalt ma eeldan tegelikult, et te kõik olete kursis nendega, aga hästi lühidalt siis kogemuspõhiselt. Kompulsiivne ülesöömine on see, et sa ei suuda söömist lõpetada, sa lihtsalt sööd. Ükski portsjon pole piisavalt suur, portsjoneid võid süüa 3, 4, 5 tükki rahulikult ja sealt tulevad siis hästi suure ülekaaluga inimesed. Lihtsalt sellest nagu pidevast ülesöömisest. Ta võib-olla ei pruugi ollagi pidev, aga kui sööma hakatakse, siis süüakse hästi suur kogus toitu ära. Kuidas? Vot vaala, kes on näinud vaala? Ma ei ole veel näinud. Ja lähen pühapäeval. Ja just, vot seda vaalaks on võimalik ennast süüa siis. Nii. Bulimia on siis see, kui sa sööd hästi palju, ebanormaalselt palju, teades, et sa saad selle väljutamise teel väljutada.
ja väljutamine on siis harilikult oksendamine, aga ka kõhulahtistid ja ka trennimine treeningu teel ka siis nende kalorite nagu maha kulutamine. Los Angeleses on näiteks jõusaalid, mis on 24/7 lahti, seal võib neid inimesi näha kell 4 hommikul väljutamas trenni teel. Anoreksia on siis see, kui ideaal on täiesti lõpetada söömine üldse ära, isegi pool klaasi vett tundub liiast ja patustamine, üks pirn sellest rääkimata, nii et anoreksia viib siis teisele poole. Ortoreksia on see, kui inimene on nii mures õige söömisega, et ta ei suuda enam üheski sotsiaalses olukorras viibida. Tal on kas oma toitkotiga kaasas või ta enam ei käigi kuskil, sest igal pool antakse valesid toite. Ja siis tekib palju konflikte sõpradega, lähedastega, näiteks kui sa oled lapsevanem ja sul keegi tuleb külla, vanaema vanaisa toob tordi, siis sellest piisab, et minna riidu pikaks ajaks. Ja et see õige söömine, ortoreksia, et kõik toidud oleksid õiged kindlasti ja valesid toite kindlasti süüa ei saa. Muidu võib saada lausa närvivapustuse. Nüüd söömasööstud on siis see, kui muidu on enam-vähem, aga järsku lihtsalt kukud sööma ja see kaasneb hästi sageli piiramisega. Et miks ka dieeditamine, see on täitsa eraldi teema, see dieeditamine, aga teatavasti dieet on mõeldud keha jaoks. Füüsise jaoks on dieet, aga psüühika, vaimne tervis, mõtted, emotsioonid ei ole ju füüsiline, nii füüsiline kui on keha, et sinna vaja midagi natuke teistsugust asja. Kui dieet oleks psüühika jaoks ka, siis meil ei oleks dieedil läbi põruvaid inimesi, aga me kõik oleme seda teinud, isegi normaalsed inimesed põruvad dieetidel läbi, rääkimata söömishäiretega inimestest. Nüüd pidev näksimine on siis see, et kogu aeg käsi käib. Grazing on hea sõna, see on nagu lehmad karjamaal, kogu aeg midagi, pähkleid, rosinaid, kommikest, kas või leivakoorukast. Et kogu aeg on see näksimine. Suhkrusõltuvus on veel eraldi teema. Osad inimesed on siis nii nagu kiindunud suhkru külge, et nad lõpetavad teiste toitude söömise täielikult ära ja söövad ainult suhkrutoodetest. Nad ei pruugi üldse ollagi vaalad, näiteks võivad olla väga saledad välja näha, aga nende tervis ka õõnestub, kahjustub, sest nende peamine, mis nad sisse omale võtavad, on suhkrutooted ja võite ise siis arvata, kuhu see lõpuks tervise viib, kui muud tooted välja tõrjutakse suhkru poolt. Nüüd see on siis niisugune häirete ülevaade, millega ma olen ise tuttav. Millist siis ravi praegu pakutakse söömishäiretele on klassikaline kombo, on ravimid, tavaliselt kuuluvad need antidepressantide perekonda, teraapiad erinevad ja pärastine hooldus. Seda rõhutatakse kui hästi olulise asjana, sest söömishäire võib tulla tagasi. Ja millal söömishäire tavaliselt tagasi tuleb, on siis, nagu ma juba alguses kirjeldasin, ütleme, et sul juhtub elus mitu positiivset asja. Ma toon jälle enda näite. Näiteks minul oli ka paar aastat puhkust söömishäirest. Ma nimetan seda puhkuseks, sest tegelikult see häire olnudki kuskile minu kurvastuseks kadunud. Ma sain hästi inspireeriva töökoha ja hästi hea elukaaslase. Et tegelikult minu argielu oli väga korras ja ma olin õnnelik ja rahul oma eluga ja söömishäire taandus ja mulle tundus, et söömishäire on kadunud. Et ta lihtsalt kadus ära. Ja ma olin nii õnnelik, et mõtle, seda pole enam ja pole olnud juba 2 aastat. Ja siis juhtus, mul on see kristallselgelt meeles, juhtus selline asi, et ma avastasin, et minu toonasel elukaaslasel siis oli jätkunud silmi ka kellegi teise jaoks. Ja see hetk, kui ma selle teada sain, ma läksin nagu zombid filmides, läksin nagu zombi joonelt külmkapi juurde, tegin külmkapi lahti, sõin kõik ära, läksin joonelt tualetti, väljutasin kõik, istusin tugitooli maha, korraks käis peast nagu niimoodi läbi mõte, et see polegi möödas. Jätsin selle selja taha, ei taha mõelda selle peale, lihtsalt unustab ära selle intsidendi, aga see hakkas sealt vaikselt üles kerima. Vaikselt ja need episoodid hakkasid sagenema teatud olukordades,
kus see sama päästik siis sai nagu jälle käivitatud. Ühesõnaga tuli tagasi. Nüüd ma ütleks niimoodi, et kui võib tagasi tulla, siis järelikult ravi ei ole sellele. Ma toon siia ühe teise näite, millal ravi on olemas. Näiteks, kui ma ärkan hommikul, silmas on limaskesta põletik, ma lähen silmaarsti juurde, silmaarst vaatab, ahaa, see on see, kirjutab mulle antibiootikumid, ütleb 5-päevane kuur, ma lähen koju, võtan paar päeva, põletik taandub, aga et see kindlasti välja ravida, teen kuuri lõpuni, võtan antibiootikume 5 päeva, probleem on kadunud ja ei ole tagasi tulnud ja ei tule ka tagasi, enne kui ei teki mingit uut. Millest need põletikud on, bakterid või? Kes teab? Viirus, enne kui teki mingit uut viirust. Ja, peab tekkima uus viirus, et see saaks tulla. Nii et ravi on olemas. Kas ravi on olemas limaskesta põletikule? Just, silma limaskesta põletikule ravi on olemas. Nüüd siin korraks eelmine slaid oli see, et pärastine hooldus on hästi oluline, sest see võib tagasi tulla. Kes ei vaja pärastist hooldust? Näiteks ütleme, kas selline inimene, me teame, et kui kellelgi on vähidiagnoos ja õnnestub see eemaldada, siis ta peab käima edasi nagu järelvaatuses, eks? Järelvaatuses, et kas kõik on ikka endiselt korras. Nüüd, kui milline inimene ei pea käima järelvaatuses? Näiteks vähiga. Selline, kellel pole kunagi vähki olnud, eks, ei pea käima järelvaatuses. Ehk ta on terve, tal ei ole seda. Et kui sa pead käima järelvaatuses ja on oht, et võib tagasi tulla, siis ei ole kindlust, et sa oled terveks saanud, ehk seda täpset ravimit, mis su terveks teeb, ei ole. On kombinatsioon mingitest tegevustest, abistavatest meetoditest ja siis hakkab see vaatamine, et mis nüüd edasi saab. Ja ma tean ka, olles siis niivõrd palju söömishäiretega inimestega kokku puutunud, paljudel ta võtab ka teise kuju, näiteks enne oli see söömishäire, aga siis ta teiseneb natuke ja võtab mingi muu sõltuvuse kuju. Et ta pigem nagu kas läheb latentseks, uinunud olekusse või paigutub miskil moel nagu mingisuguseks muuks kompulsiivseks tegevuseks ümber. Ideaalis siis positiivseks, aga sageli negatiivseks, teiseks negatiivseks tegevuseks. Nüüd, mis need ohud siis on? Söömishäiret ohud, neid tavaliselt väga ohtlikeks ei peeta, peetakse, need on teismeliste probleemid ja süksed dieediprobleemid. Tegelikult on ohud päris tõsised tervisele, tüsistused, buliimiast, anoreksiast kindlasti, kompulsiivsest ülesöömisest, mao suurenemine kindlasti on tüsistused tervisele. Võivad lõppeda surmaga, buliimikul võib jääda süda seisma, anoreksik lihtsalt nälgib surnuks ja kompulsiivsel ülesööjal võib lõhkeda magu. Nii et võivad lõppeda surmaga. Ja võib-olla, minu jaoks võib-olla isiklikult kõige liigutavam on see viimane punkt, kui inimesel on mingisugused unistused elus või püüdlused, kus ta soovib ennast realiseerida mingis valdkonnas oma elus, siis ta ei suuda seda teha, tal ei jätku jõudu see asi oma elus ellu viia, lisaks sellele, et siis praktiseerida või evida või tegeleda söömishäirega, et siis lend jääb madalaks. Ja kes tahaks oma lastele madalat lendu? Kõik tahavad ju ikkagi kõige paremat. Nii et selline üks asi on veel poolikene see realisatsioon, aga võib muutuda ka suisa täiesti toime tulematuks oma eluga. Nii et olen igasuguseid juhtumeid ka näinud. Ja aeg-ajalt on siis ajakirjandusest ka lugeda, kuidas mingi sportlane pidi karjääri lõpetama, sest tal oli söömishäire või kuidas mingi andekas inimene. Üks artikkel oli vist üks Eesti naisuurija, kes jäi vahele varastamisega buliimia tõttu poest, sest need toidukogused, mida vajatakse, on ebanormaalselt suured, need on suuremad kui terve pere toidukorv. Nii et katkevad karjäärid, katkevad unistused, et see on siis sotsiaalsed mõjud, tervisemõjud ja võib ka mõjuda elule. Nüüd asume siis lahenduste juurde. On teil üldse huvi kuulda midagi lahendustest? Okei, väga hea, sest ma loodan, et ma siin
Ühesõnaga, ja siis ma tahaks, et kui vahepeal tekib küsimusi, kindlasti andke käega märku, küsige, sest mul on infot palju ja ma võib-olla kõik on mulle iseenesest mõistetav, aga kui on just tahtmine teada spetsiifiliselt mingite häirete kohta, ma peale loengut jään ka mõneks hetkeks siia, kui keegi tahab pärast veel küsida. Ja. Oi, mitte ainult, ka emaili sööb ära hammaste pealt. Ja. Seal on neid mitmeid tüsistusi. Hambaarstid näiteks tunnevad väga hästi ära, kellel on bulimia, sest email on ära kulunud. Nii. Okei, lähme siit siis edasi. Nüüd ma jagaksin lahendused enda kogemuse põhjal pehmeteks lahendusteks ja tugevateks lahendusteks. Ja ma kohe selgitan, mida ma selle all silmas pean. Minu jaoks, olles selle ala professionaal, küll endine, aga ikkagi professionaal, oleks lahendus oleks see, mis vastab siin 3 tunnusele. Ehk söömishäired üldse ei esine enam, nad ei tule tagasi ja et seda saavutatud hoida ei pea enam mitte millegiga tegelema, ei pea midagi tegema, ei ole mingit järelevalvet ega hooldust. See oleks minu jaoks lahendus. Kuidas teile tundub? See oleks lahendus, et see on läinud, et see inimene ei lohise näiteks kas või hoolekandel lihtsalt sabas. Nüüd, kui see lahendus ei vasta neile 3 punktile, kas seda saab pidada lahenduseks või ta on lihtsalt mingi leevendav meetod? Leevendav, eks, just. Nüüd, ma toon kõik need pehmed lahendused, mida mina kasutasin siin välja. Võib-olla neid on veel. Ja kui neid on veel, siis te võite täiendada. Ja ma jagasin need 2 rühma. Ühed on need, mida inimene ise tavaliselt siis hakkab kasutama ja teised on, kus ta otsib juba abi. Ehk kõigepealt on see meie kõigi tahtejõud. Kõik kasutame tahtejõudu ju alguses. Lihtsalt, et no kuidas nüüd ei saa siis seda asja kontrolli alla, no mis toimub, et ma ei ole ju see ja teine ju, ma saan hakkama küll. Tahtejõudu mina kasutasin siis 27 aastat meetodina, 27 aastat kasutasin tahtejõudu meetodina, ei viin mitte kuskile mujale, kui nüüd ma räägin natuke intuitiivsest söömisest ka, ma vaatan, palju meil aega on. Ikkagi on. Ühesõnaga, ma mõtlesin, et okei, kui ma käisin seda näidendit vaatamas Los Angeleses ja sain aru, et kui ma tahan ka geniaalseks saada, siis mul peab natuke ressurssi vabanema, et ma suudaks nagu olla selge peaga ja loominguline. Ja ma mõtlesin, et siis ma hakkasin nagu lahendust otsima, otsisin 3 aastat. Esimese asjana, mida mina proovisin, oli see, et okei, aga lapsena ma ei taht üldse süüa ju. Äkki lasta söömine täitsa vabaks. Laseks täitsa vabaks. Sööd, mida iganes tahad, kaua ma ikka söön. Palju see inimene ikka sööb? Algus sööb võib-olla rohkem. Lasin söömised täitsa vabaks ja ostsin raamatu Intuitiivne söömine, kus öeldi, lase söömine täiesti vabaks ja siis söö just neid toite, mida sa õudselt ihaldad ja oled endale keelanud. Ma sõin kartulit, ma sõin hapukoort, ma sõin praemuna, ma sõin võid korralikult ja tõepoolest sõin ja sõin. Ühel hetkel kadus isu ära. Nad ei olnud enam nagu keelatud nimekirjas, need toidud, ja suhe nende toitudega normaliseerus. Siis ma võtsin ette kõik järgmised kategooriad ja minu kirstunaelaks osutus selline toit nagu French toast. Ma ei tea, kas keegi on tuttav sellega. Teate, French toasti on ju väga sõbraliku moega toit, aga tegelikult ühesõnaga toit on siis selline, et piimas on leotatud sai. Piimas leotatud sai on praetud võiga ja sinna peale oleneb siis riigist, ma ei tea, millega prantslased seda söövad, aga Ameerikas süüakse seda niimoodi, et vahukoor, vahtrasiirup, moos, mustikad, karamellikaste, maasikad, no mida iganes. Et see on French toast. Ja French toasti söömist mina ei suutnud lõpetada. Ma sõin ja 3 kuuga tuli 20 kilo ja siis sõin veel üks asi, mis kurikael on jõudnud Eestisse ka. Ameerikas nad on korralikult omale turuosa sisse seadnud. Ameeriklased on avastanud, et inimestele meeldib selline toode, kus on suhkur ja sool koos. Ja need on täpsem toote nimetus on peanut butter cups. Korvikesed, eks teate, need on juba siin. Nii, ühesõnaga. Ei, mitte mingit suutlikkust nende toodete söömise lõpetamise puhul minul ei olnud. Ja muud kui läks sisse, ootasin, millal see intuitiivne söömine sisse nagu tuleb ja võtsin ehmatavalt palju juurde 3 kuuga ja hakkas hirm, ausalt öeldes hakkas hirm ja ma sain aru, kust tulevad need inimesed, keda tõstukitega liigutatakse
sest nad enam ise ei liigu. Nii, järgmine, mille kallale ma siis asusin, oli loomulikult ju jooga ja mediteerimine ja nimetan selle jooga praegu teadlikult siin pehmeks joogaks, sest täna ma tean, et on olemas ka tõsine jooga ja nendel on erinevad funktsioonid. Pehme jooga leevendas minu olukorda selliselt. Need on lihtsalt, et sa lähed kuskile hubasesse joogastuudiosse ja hakkad joogatunnis käima. Mida nad õpetavad, on teadvustamist. See on siis see. Ehk sa inimene, kes on ennast niimoodi nagu, mul ei tule paremat sõna pähe, retsinud jõusaalides näiteks terve elu, siis ta avastab, et milline malbe lähenemine. Nagu see jooga mõjus nagu palsam minu vägivallast kannatatud kehale, mille ma olin ise põhjustanud. Ja ta oli nagu tõesti, et vaatame sisse ja teadvustame ja ei retsi seda keha niimoodi, nüüd jookse ja nüüd kummarda, vaid et sirutame ja paneme niimoodi ja teeme niimoodi ja see mõjus nagu palsam. Ja samamoodi mediteerimine, osad hakkavad tegelema taimetoitlusega, sest nad pea on tühi, et mida nagu edasi teha, et kuidas seda söömist lõpetada. Ja siis teadlik söömine. Teadlik söömine on see, et sa nagu teadvustad maitseid, tekstuure, et see justkui siis, ma ütlen teile, see on väga hea kõik normaalse sööja jaoks. Normaalsed sööjad ka vahel kugistavad, olete vaadanud? Kugistavad ja neil ei ole sellest mingit probleemi, et nad kugistavad toidu alla, aga eks ta seedimisele, omandamisele, eks on parem teadlik söömine, et normaalne inimene suudab tegeleda teadliku söömisega. Emotsionaalne sööja või söömishäirega inimene, mina küll ei suutnud mingit teadlikku söömist teha, ma tahtsin selle toidu kiiresti hävitada ja mul ei olnud üldse vahet, mis tekstuurid seal on, mis maitsed, lõhnad, mis buketid, mis värvid, see oli täiesti teisejärguline, küll aga selliste nagu pehmete meetoditega tegelemine siis lõi olukorra, kus ma nagu võib-olla ei olnud enam nii julm enda vastu. Et ma nagu pehmenesin natuke enda vastu, sest söömishäired, eriti bulimia, ta on ikka korralik vägivald oma kehale. Et see oli mulle siis nagu mingi uut moodi hingamine. Ja loomulikult siis järgneb ikkagi, kust me tarkust ammutame, mis koht see on, R-tähega algab. Just, ja tänapäeval algab O-tähega või G-tähega. Google või online, ühesõnaga, me hakkame lugema selle teema kohta, guugeldame, otsime infot, algus on eneseabi võib-olla, siis kui sealt nagu ei tule ära seda, siis ikkagi ka filosoofia, ma uurisin filosoofia alast kirjandust, psühholoogia alast kirjandust, lõpuks jõudsin välja vaimse religioosse kirjanduseni, lugesin pühakute elulugusid, joogide elulugusid ja mõtlesin, oi küll oleks tore olla pidevas õndsuses ilma selle söömisprobleemita, samas tahaks elada ka sõõrikute planeedi peal, kus torust tuleb piima, jood piima, kõik on tehtud sõõrikutest, oled seal kummikutega, istud sõõrikute vahel ja sööd neid sõõrikuid. Et võt siuksed nagu soovid olid mul. Nii, see osa pehmendas mind enda osas, aga see ei võtnud probleemi ära. Okei, sain teada, mis edasi? Nii, siis seal samas Los Angeleses mul sõbranna soovitas mulle oma psühhoterapeuti ja ma läksin teraapiasse ja mäletan hea sõnaga kõiki neid sessioone, sellepärast, et psühhoterapeut oskas küsida selliseid küsimusi, mis hakkasid mulle avama minu tegelikkust, võib-olla ka mineviku osas, võib-olla väikeste traumade osas, ma arvan, igal lapsel on lapsepõlvest traumasid, osadel lihtsalt on suuremad, osadel väiksemad, päris vist veatult ei ole keegi kasvanud, sirgunud. Ühesõnaga, psühhoterapeut oskas ilusti küsida selliseid küsimusi, mis panid mind ikka mitu peatäit nutma, lahistada ja tundsin kergendust, tundsin leevendust, sain aru endast, oma minevikust võib-olla paremini, enda praegusest olukorrast, aga läksin koju ja ikkagi läksin sööma koju, sest ju oli selja taga see nutulahin ja nüüd on vaja kuidagi ju turgutada ennast, et kes see mind lohutab. Ma terapeuti koju kaasa ei võta ju, et keegi mind peab ju lohutama pärast seda suurt läbielamist ja see oli ju ikkagi see sama vana hea sõber söök. Nii, läbisin ka alternatiivsete teraapiate rivistu, mitte küll väga mitmeid meetodeid ei kasutanud, aga küll siukseid, et toodi hingeosad tagasi ja sest et kuskil mingi osa minust oli haavata saanud mingil ajastul seal lapsepõlves, siis see nagu liideti minuga. Ühesõnaga, ma nagu ka kogesin seda, et ma olen terviklikum. Ma kogesin, et ma olen terviklikum,
aga ma läksin ikkagi koju sööma. Kui keegi mind maha jättis, siis lahendus oli väga lihtne. Mul täiesti ükskõik. Mul on Snickers kodus. Nii et bensiinijaama kaudu koju ja olen juba ära unustanud su olemasolu. Nii et need siis ka, ühesõnaga kindlasti aitasid, see on fakt, ma ju mäletan neid kogemusi, aga nad lihtsalt ei võtt seda probleemi ära. Järgmine siis selleks ajaks meil on juba New Yorgis ja nüüd oli siis võib-olla teine ärkamine toimus mul, esimene toimus Los Angeles seal teatris, kui ma sain aru, et ma pean sellest lahti saama, kui ma tahan normaalset elu elada. Ja teine ärkamine toimus New Yorgis ja miks ma nüüd ütlen, et kui inimene ei ole huvitatud lahendusest, siis ei saa teda aidata mitte keegi. Mulle oli ka üks sõber öelnud, et kuule, et sul on see probleem, et kui sa lähed New Yorki, et otsi need omasugused üles. Ma mõtlesin, et mingi filmides näeb neid gruppe on ju, kus inimesed istuvad ringis ja ütlevad, tere, mina olen Aigi ja ma olen kompulsiivne ülesööja ja bulimik. Et ma mõtlesin, et issand, see on mingitele nõrkadele, peab ikka põhjas olema, et sinna minna. Aga ma ei saanud kustutada seda informatsiooni oma mälufailidest ju ära. See, et see soovitus tuli, ju jäi alles. Ma ju mäletasin seda. Ma lihtsalt ei kasutanud seda soovitust. Aga ma mäletasin seda. Millal soovitus alles jääb on, kui see tuleb 2 korda maksimum. Kui see tuleb 3. korda, siis ta hakkab mõjuma manipuleerimisena ja siis sa lihtsalt tõrjud selle välja. Aga kui soovitus tuleb 2 korda, siis ta jääb veel nende võimaluste faili, mida sa praegu ei kasuta, aga ta jääb nagu võimalusena. Kui keegi hakkab soovitama nagu, siis ta hakkab tunduma peale käimisena ja siis peab tegelikult päris sügavale põhja vajuma, enne kui sa sealt siis hakkad seda õlekõrt otsima. Nüüd minuga oli siis nii, et ma seda soovitust kuulda ei võtnud, aga New Yorgis juhtus selline olukord, kus ma läbisin mingi intensiivse teatrikoolituse, pärast koolituse lõppu öeldi, et Aigi ja Roosa on ja seal oli üks Roosa ka, eks, et teil on uksed kõik lahti on ju. Ja mina mõtlesin, et uksed lahti. Tegelikult mul on see õudne bulimia ja see oli kohutavalt võimendunud, sest ma olin seal ühes grupis minust nooremate inimestega, kes tarbisid chipse ja Coca-Colat, mis olid mulle täiesti võõrad ja ma olen väga hea kohaneja. Ma võtsin selle kõik omaks ja olin ka saanud omale Coca-Cola ja chipsi probleemi sealt külge. Ja lihtsalt ma teadsin, kui see õpetaja ütles, et teil on uksed kõik lahti, et siis ma vaatasin, okei. Tegelikult ma tean, mis mu elu on. Ja sel hetkel siis ma olin kõik selle läbinud. Meil oli kooli lõpuaktus, Alec Baldwin oli seal, keda mind valiti intervjueerima. Mina sain intervjueerida Alec Baldwini. Alec Baldwin oli väga šarmantne, sest ta oli ka selle kooli lõpetanud. Ja nii edasi. Ja tundus, et tulevik on nii helge ja nii maagiline ja nii äge ja kõik uksed on lahti ja näitlemisõpetaja ütles, et kui sa tahad, ma soovitan sind oma agendile ja nii edasi. Aga minul oli see bulimia. Iga päev, mitu korda, kõik see raha, mis on vaja, et need toidud osta, kõik see tervis, kõik see jõud, mis on vaja, et see asi läbi teha. Ja nii ma siis tegelikult sattusin masendusse, tekkisid väga tumedad mõtted, enesetapu mõtted ja seal päris põhjas olles ma veel küünitasin selle kirjanduse poole, sain kuskilt kätte Nietzsche Zarathustra, võib-olla teate seda, ja lugesin, et on olemas mingi üliinimene kuskil. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et aga äkki inimene ei olegi nii väeti, et ta ei tule oma probleemidega toime. Äkki ikkagi inimeses on miski osa, mis on nagu võimas. Äkki on miski osa, mis on võimas. Ja see kuidagi nagu mõte andis nii palju jõudu, et ma otsisin üles New Yorgis need anonüümsed ülesööjad ja läksin nende gruppi. Aga kuna ma elasin Brooklynis, siis minule kõige lähemal Manhattanil ja New Yorgis on 100 rühma koosolekut söömishäiretega inimestele nädalas. 100 tükki. Alkohoolikutel on 24/7 iga tunni tagant. Aga söögikatel on ka palju. Nii et otsisin selle üles. Brooklynis, ta oli seal siukses... Ühesõnaga, need kohtumised toimuvad kas kirikuruumides või haiglaruumides, sest need grupid on ise majandavad, nad ei võta annetusi vastu, nad ei teeni midagi, selle ruumi rent makstakse siis nende samade inimeste, kes seal istuvad nende nagu taskust. Ja kõige odavamad on kirikuruumid ja haiglaruumid.
Ja siis see kohtumine toimus siis vaimuhaiglas ja läksin siis vaimuhaiglasse ja istusin seal ootesaalis ja vaatasin seda, seal oli lillepilt, keegi oli joonistanud lillepildi seinale ja siis mul jõudis pärale, issand, see ongi mu elu. See ongi mu elu. Mul on söömishäire ja siis hakkas tulema need inimesed sinna, suured ja väiksemad ja no ma näen kohe ära, et minu inimesed on ju. Ja istun sinna maha ja ma siis nutsin, ma ei suut pudistada välja neid sõnu, et ma olen seal on niimoodi, et sa pead ütlema kõik oma häired, et mina siis pidin ütlema, et ma olen kompulsiivne ülesööja ja buliimik, Aigi on veel mu nimi on ju. Ja siis ma läksin kohe sealt edasi Manhattani gruppi järgmine nädal, mis oli massiivne, 100 inimest ja kõik tõusid püsti ja ütlesid, minu nimi on see ja mul on see ja see. Ma niimoodi nutsin, sest ma ei olnud nagu kohanud teisi selliseid inimesi ja et nad on nagu igas vanuses, mõlemas soos, igas ametis. See oli tohutult tervendav, seda ma pean ütlema, aga see ei võta ka seda probleemi ära, sest teatavasti 12 sammu sõltuvustest paranemise programmid lubavad, et sa saad selle asja ohjasse, kuid sa ei saa sellest vabaks. Et seetõttu ka alkohoolikutel ei tohi enam kunagi pitsi viina võtta ja söömissõltlane ei tohi kunagi enam suuri portsjone süüa või suhkrut süüa või mida iganes, et kuidas iganes see on reguleeritud. Et sa saad oma elu enda kätte tagasi, muutud toime tulevaks ja võid isegi muutuda väga edukaks ja nii edasi, aga sa ei saa sellest lahti mitte kunagi. Ja siis ongi probleem, et nii kui astud vanale rajale, on probleem nipsust tagasi. Kas keegi on jätnud siin suitsetamise maha? Okei, kui sa tõmbaks ühe sigareti, üks sigaret, kas tuleks tagasi? Ei tea. Kas võib tulla? Võib tulla. Kuidas? Väga tõenäoline, just seepärast. Parem mitte proovida seda, sest seal programmis öeldakse, et sel ajal, kui sina loed oma kainuse päevi, sel ajal sõltuvus teeb sul selja taga kätekõvertsi ja nii kui sa libastud, on ta mitmekordse jõuga tagasi su elus. Ja teadsin sealt ka lugusid, seal oli üks pensioniealine siis proua, kes pensionipõlves hakkas kirjutama raamatuid ja ta oli olnud väga kaua kaine, seal on ka oma kainus. Ta oli olnud söömisprobleemist siis kaine, 10 aastat vähemalt ja ta sai auhinna oma raamatu eest, kirjanduspreemia, läks sinna galale ja see positiivne emotsioon oli nii suur, nii laes, et ta hakkas seal galal sööma ja kukkus tagasi sinna, aga siis tuleb ennast jälle üles korjata ja nii edasi, et nii kui vanale rajale astud, on probleem tagasi. Mina näiteks täna võin süüa chipse, Coca-Colat, komme, jäätist, pitsat, rohkem, vähem, lihtsalt ei käivitu. See häire ei käivitu üle söömine isegi. Nii et sinna on võimalik jõuda. Ja see pidev hooldus peab siis toimuma, et kui sa oled ka seal programmis pidev hooldus, söömise kontroll ja piiramine peab muutumagi sinu uueks normaalsuseks, et sa teedki seda elu lõpuni siis. Et seetõttu ma nimetan neid imelisi lahendusi pehmeteks lahendusteks, kuna nad ei vabasta sind sellest teemast, et sa jääd natuke nagu karguga inimeseks, inimene, kes tal on nagu väike kark kõnnib ringi. See ei pruugi silma paista, aga teatud olukordades paistab, näiteks kui mingites sotsiaalsetes olukordades, kus sina ei tohi teha neid asju, mida teised teevad. Nüüd, mis on siis tugev lahendus? Tugev lahendus ei ole võib-olla lihtne lahendus. Ma kohe seletan. Siin on palju lihtsamaid lahendusi. Näiteks need on tugeva lahendusega võrreldes võib-olla lihtsamad teha. Aga tugev lahendus on see, kui inimene hakkab ise tegema tööd oma enda vaimse tervisega. Ehk omandab spetsiifilised oskused ja hakkab tegema praktilist tööd oma emotsioonide ja mõtetega. Miks emotsioonide ja mõtetega? Minul algas siis liikumine selle tugeva lahenduse suunas, kui ma hakkasin tegelema eneseuurimisega. Ja see algas niimoodi, et kui ma avastasin, et ma ei suuda söömist lõpetada, ehk see French toast ikkagi ei kadunud laualt ära, 20 üle kilo oli juurde tulnud, ma hakkasin nagu uurima, milles asi on. Mis toimub? Kuidas see võimalik on? Paisuda 3 kuuga 20 kilo raskemaks ja ei suuda lõpetada söömist. Mis asi, mis toimub? Ja
avastasin siis, et ma iga kord, kui ma nii-öelda kukun sööma, mul on kas peas halvad mõtted endast, oma olukorrast, vahet ei ole, kas ma olen petetud, maha jäetud või mul on ärevus eelseisva mingi esinemise pärast või mul on ärevus tähtaja pärast või ma kardan tuleviku pärast. Vahet ei ole, millised halvad mõtted ja emotsioonid. Piisab ainult nende olemasolust, mis liiki ei ole oluline. Ja üks asi, mis veel mul seal 12 sammu programmis juhtus ja mis juhtus paljudega sealt. Osad inimesed nagu lepivad, et nad on leidnud nüüd selle, kui mitte lahenduse, siis pääsetee. Ja nad jäävad sinna programmi ja teevad kõiki neid programme samme ja kirjeldusi ja tõesti, sa püsid kaine aastakümneid, aga libastuda ei tohi. Nüüd osad inimesed seal programmis, kui ma New Yorgis olin, ma panin tähele, et nad millegipärast nagu tahtsid kusagile edasi liikuda. Ja nad pöördusid, ma ei tea, kas keegi teist on kuulnud niisugust jooga, see nagu joogapiibel on Patanjali joogasuutrad. Ühesõnaga, niisugune väga tõsine joogateos on, kus üks joogi Patanjali toob välja inimese nagu võimekuste arendamise sellised nagu postulaadid või laused või juhised, ütleme siis niimoodi. Ja eks neid on vaja dešifreerida, on vaja aru saada, mida see täpselt mõtleb, aga osad meil programmist olid hakanud nagu uurima nagu sügavamaid võimalusi just sellepärast, et nad ei leppinud sellega, et sulle öeldakse, et selle elu jooksul sa sellest lahti ei saa, et see on sul elu lõpuni. Ja minul tekkis see sama soov, et ma elasin selle ajal New Yorgis käivad asjad niimoodi. Lõuna on 15 minutit, restoranist, nii kui toit on otsas, aetakse sind seal minema. Kui sa jääd natukene uimaselt oled seal elektroonikapoes, siis sind juba nügitakse järjekorras edasi. See on väga intensiivne linn. See on isegi intensiivsetele inimestele intensiivne linn. Ja New Yorgis, kus kõik juhtub hetkega, nagu tundus mõeldamatu, et mul on nüüd see probleem elu lõpuni, lohistame jalga ja siis veel ka see, et kuidas tänapäeval, kui on nii palju vahendeid kõikide asjade jaoks, ei ole võimalik niisugusest asjast lahti saada. Ja ma hakkasin panema tähele, et kui ma olin heas vaimse tervise seisundis, olin ma rohkem niisugusest nagu vooseisundis. Mul ei olnud mõtteid, mul ei olnud emotsioone, ma teadvustasin, ma taipasin, laksasin nii-öelda nagu õhust ja kõik asjad olid sujuvad, jooksid ja ma olin nagu väga ladus oma tegevustest, see oli nagu siuke ideaalolek. Aga väga tihti aeg-ajalt takerdusin elus ja sattusin masendusse, mõttetusse, raevu, ärevusse ja nii edasi. Ja panin tähele, ma isegi pidasin päevikut ja ausalt öeldes sellest päevikust ma ka avaldasin raamatu, mille nimi on Valik, sest seal tekkiski see valik, et kui ma tahtsin selle normaalse vaimse seisundiga jätkata, siis ma pidin mitte valima neid emotsioone ja mõtteid, mis mu pähe tekkisid. Aga mida nendega teha, sest nad uuesti tekkisid. Jälle ma vihastasin kellegi peale, jälle ma tundsin ärevust, jälle ma tundsin masendust, et kuidas nendest aukudest, kuidas nad nagu püsivalt välja astuda. Ja üks näide ka veel, mul oli ees ootas üks proovi esinemine ja teate, söömishäirega inimesel või on niimoodi, et iga hommik algab ju sellega, et täna ma hakkan korralikuks inimeseks. Iga hommik sa hakkad korralikuks inimeseks, normaalseks inimeseks ja siis see murdub millalgi päeva jooksul, tavaliselt pigem varem kui hiljem. Ja kui need murdumisi on 7000 korda juba toimunud või veelgi rohkem, jõud hakkab otsa saama, lihtsalt ei jaksa enam, nagu jaks hakkab otsa saama. Ja sa murdud üha kergemini. Ja minul oli siis ka nii, et proovi esinemine, valmis, tänavale, kõnnin ja ma ei tea, kust see mulle anti. Ma järsku nägin, et mul tekkis pähe mõte. Mõtte sisu oli, et läheks hoopis sööma. See on see siukene nagu, ma ei taha nüüd nagu sõltlase mõte, ütleme niimoodi. Mis sellest tegevusest, mis sul on kokku lepitud, läheks hoopis sööma. Ja ma vaatasin, see mõte tuli nagu pilv nagu ekraanile niimoodi, mulle pähe muidugi. Ja ma korraks nagu jäin seisma
ja vaatasin, et juba automaatne mõte hakkas kiiret plaani tegema, et kus ma olen, seal on see söögikoht, seal on see pood, ma saaks minna sinna, osta need toidud, kodust ei olegi veel väga kaugele jõudnud. Ühesõnaga ma nägin, et see plaani tegemine hakkas pihta ja siis ma vaatasin, siia tekkis siuke jõud, täideviiv jõud. See jõud, mis nüüd viib selle plaani ellu. Ja ma avastasin, et kui see plaan on ilma selle jõuta, siis see plaan on nagu neutraalne. Aga nii kui tekib see täideviiv jõud, see on ju paneb isegi, see on see, et süljenäärmed lähevad juba tööle, sul tekib juba põnevus, erutus, juba tahaks lõõgastuse, lubadus, ühesõnaga see kõik elu läheb ilusaks, kui sa saad järgi anda. Ja siis ma ei tea, kus see niimoodi oli võimalik, aga mul tekkis sel hetkel valikuvõimalus. Tavaliselt ei teki valikuvõimalust. Tavaliselt on söömishäirega inimesel kui jope on seljas juba, siis enam midagi ei muutu. Kui jope on seljas, siis tullakse sealt bensiinijaamast või poest nende asjadega tagasi ja need asjad saavad söödud. Nii et kui samm juba tatsub, siis enam tagasi teed ei ole. Aga mul, ja see plaan käib ju hetkega, mõte, kiire plaan, jõud taha ja minek. Ja mul tekkis valikuvõimalus, ma ei läinud seda plaani ellu viima. Ja ma vaatasin, et piisab ainult ühest süütust mõttest. Teate nagu 3 mulli ja pilveke sees. Piisab ainult ühest sellest, kui kogu see šlepp, kui kogu see ahel, kui kogu see kompleks käivitub täie jõuga ja see viivis mõttest emotsioonini on vähem kui sekund. Et tegelikult ei olegi mingit šanssi. Lihtsalt mul tekkis kuidagi pidurdatult see nägemus, et ma nägin, et see koosneb osadest, et see ei ole üks asi, üks impulss, vaid see impulss koosneb 3 osast ja 4. osa oleks siis see, kui keha läheks seda asja ellu viima. Lähekski nüüd rajalt maha poodi, helistaks, ma ei saanud tulla ja ongi tegu tehtud. Ehk siis see jõud on see, mis kisub nendele tegudele. Ja mõte ilma, enne kui see jõud on käivitunud, on mõte lihtsalt neutraalne pakkumine nagu peas. Ja nüüd ma ei tea, kas te olete kursis, aga siiamaani on teraapiad on pigem kognitiivsed ehk tegelevad selle mõttelise osaga inimesest. Ja seda viga otsitakse nagu peast. Et viga on meie mõtlemises on viga. Nüüd mõningad aastad tagasi toimus Norras selline ülemaailmne psühhoterapeutide konverents, mille nimi oli siis Emotion Revolution ja konverentsi lõpuks jõuti ühise tõdemuseni. Seal oli siis üle 700 psühhoterapeudi üle kogu maailma ja kõik peamised liinid olid vist ka esindatud. Ja jõuti seal lõpupaneelis ühise tõdemuseni, et asi ei ole tegelikult mõtetes, vaid probleem on emotsioonides. Sest emotsioon on see jõud, mis paneb sind selle asja ära tegema. Näiteks, kas sul on olnud sellist mõtet peas, et kägistaks ta ära? No minul on. Jõuad sa selle teoni? No ei jõua, no sa vaatad, okei, huvitav mõte, tõesti tahaks teha, aga ma mõtlen nüüd, kui sul tekib see mõte ja sul tekib sinna tohutu jõud taha, kas võib juhtuda, et läheb halvasti? No muidugi, just, aga mis siin siis see probleemi tuum on? See mõte või see jõud? Sest kui palju me oleme elu jooksul mõelnud, et mul on kõrini, läheksid elust minema, on ikka, kägistaks ta ära, ta on nii tüütu inimene. Igasugused sellised mõtted käivad peast läbi oma elukaaslase osas, laste osas, vanem, ühesõnaga, igast mõtted käivad peast läbi, aga me ju ei vii neid ellu. Sest jumal tänatud, seal ei ole mingit sihukest jõudu taga. Aga osadel inimestel on. Miks nad siis, ühesõnaga, see on täitsa teine teema. Et see jõud, mis tekib, ja see jõud on samasugune, näiteks kellel on probleeme õhtuse söömisega. Ütleme, et see on köök. Sööd oma normaalsed eined ära, lähed elutuppa, istud maha ja telekast võib-olla ei tule midagi väga huvitavat ja vaatad ja hakkab nagu pihta, et nagu midagi on nagu puudu ja tahaks midagi head ja midagi võiks nagu värvi rikastada seda olukorda natuke, anda värvi juurde ja mingit meelelahutust ja mul on need asjad kapis, tuleb meelde. Mulle kingiti see. Ja kas siis tekib siuke jõud, mis viib su tooli pealt ära?
sinna kööki. Tekib, on ju jõud. See jõud viib ära. Sa võid seal istuda, palju sa istud, aga kui see jõud tekib, see on minek. Ja sa tuled selle asjaga sealt tagasi ja käed käivad kärmelt. Nüüd, okei, jõuti siis tõdemuseni, et asi on emotsioonides. Nüüd, siin on siis mõningad viisid. Maailmas on olemas emotsioonidega tegelemise meetodeid ja minu kogemuse põhjal, nii palju kui mina olen suutnud neid välja kaevata, on nad siis jagatavad 2 liiki. Ühed meetodid on heidutavad ja see tähendab seda, et emotsioon iseenesest ei kao ära, see emotsionaalne reaktsioon ei kao su süsteemist ära, aga sa suudad nagu ümber lülitada. Sa suudad ümber lülitada, tegelikult sa viid oma fookuse mingile teisele teemale. Ja nüüd ma tooks ühe siukse drastilise näite siia. Kas te teate inimesi, kes aeg-ajalt tegelevad siukse asjaga, et nad lõikavad ennast? Siuksed on, eks ju. Ja võib jääda mulje, et täiesti hulluks läinud, et mis tal viga on, aga tegelikult see on meetod. Kahjuks see nüüd ei ole, see ei kuulu siia nimistusse, aga see on, inimesed on leidlikud. Kõik me tahame ennast hästi tunda, keegi ei taha ennast halvasti tunda. Mida see meetod teeb, on see, et see emotsionaalne valu on nii suur ja sa ei taha seda tunda ja sa tekitad väikse füüsilise valu, et fookus läheks emotsionaalselt valult füüsisele valule. Sa oled valmis pigem tegelema selle füüsise valu kannatamisega kui selle emotsionaalse valu kannatamisega. Sealt tuleb lõikumine. Et see on tegelikult nagu söömishäire. Et leevendada oma vaimse tervise probleeme, sa leiad miski viisi, miski meetodi, mis viib tähelepanu mujale. Ja tähelepanu lõikumisega läheb sunniviisiliselt mujale, sest see on kohene ju valu. Aga ta on füüsiline valu, mitte psüühiline valu. Nüüd, aga siis heidutavad meetodid on tavaliselt siis sellised, kus kasutatakse muidugi sama mehhanismi, teadvustamise fookuse äraviimine emotsioonilt mingile teisele protsessile. Siis emotsioon vaibub, emotsionaalne läbielamine vaibub, kui sa ei teadvusta seda. Näiteks, kas sul on olnud niimoodi, et sa oled kurb ja kogu aeg mõtled oma kurbusest ja tunned oma kurbust ja see kurbus nagu ei saagi otsa. On olnud siukest õhtupoolikut näiteks, kurvameelsus. Sa tegeled sellega, sa tunned seda, sa oled selle sees ja oled endiselt kurvameelne. Aga kas niimoodi on ka olnud, et sul on kurbus, aga siis keegi helistab ja tal on mingi uudis sulle või mingi ehmatav sõnum või mingi rõõmus uudis. Kas kurbus lõpeb kohe tegelikult ära, vähemalt hetkeks? On ju nii. Ja kas nii on ka olnud, et sul on seal kodus keegi depressioonis on ju sohva peal ja siis sa lähed ja ütled, et kuule, need asjad on tegemata, et millal sa need asjad ära teed. Ja siis ta vihastab ja sel hetkel on depressioon kadunud kuskile ära. On olnud siukest intsidenti, kus väga depressiivne inimene ajata raevu, siis tal enam ei ole seda depressiooni korraks. Ühesõnaga, see lihtsalt illustreerib seda, et heidutavad meetodid viivad fookuse probleemselt emotsioonilt, selle tundmiselt ära millelegi muule. Aga selle tulemusena emotsioon sinu süsteemist ära ei kao, ta lihtsalt vaibub, sest fookus pole seal enam, vaibub ja siis mingil uuel hetkel käivitub uuesti. Nüüd on olemas ka vabastavaid meetodeid, aga need, mis mina leidsin, nad on päris pikad vormelid, mis siis suunatakse nagu taotlusega emotsioonile ja eeldavad, kuna nad on pikad, eeldavad küllalt head keskendumisvõimet, et suuta see välja öelda ja protsess muutub võib-olla natuke ka igavaks, sest see on hästi pikk kordus, kogu aeg kordad seda ühte protsessi. Näiteks ma võin siukse näite tuua, et New Yorgis siis, kui ma seal programmis olles hakkasin ikkagi otsima lahendust, et kuidas ma ikkagi saaks lahti sellest probleemist, siis ma leidsin meie enda Luule Viilma raamatud ja need on kõik internetis üleval. Ja tema räägib, minu meelest ta nimetas neid stressideks, ja tal on hästi pikk vormel, mida sa siis nagu suunad oma emotsionaalsele seisundile, et see emotsionaalne seisund lakkaks.
ja ma väga truult praktiseerisin neid meetodeid. Lihtsalt New Yorgis elava inimesena ma muutusin kärsituks, ma tahtsin natuke nagu kiiremaid ja lühemaid meetodeid. Et see ei ole nagu nii pikk, et 1 minut näiteks selleks, et ühest emotsioonist selle mõjust vabaneda. Et need siis, mida ma leidsin New Yorgis, olid tänapäevase kiire inimese jaoks minu meelest natuke ebaefektiivsed ehk heidutavad emotsiooniga ära või on väga ajamahukad ja tahaks mingit kiiremat meetodit. Ja selle kiire meetodi ma leidsin alles Eestist, siit samast ja panen selle slaidi ka. Ma arvan, et võib-olla mõned teist on kuulnud sellest. See varem kandis nime teadliku muutuse kunst. Nüüd on, kuna see on rahvusvahelistumas, huvi on rahvusvaheline, siis selle nimi on Practical Consciousness. See on küll enesearengu meetod, see ei ole teraapia, ta on nagu enesearengu teekond, aga ta aitab mulle teadaolevalt kõige tõhusamalt mõjutada psüühika häirivaid protsesse siis oma baastasemel. Ja mul on see raamat kaasas, see on ingliskeelne, eestikeelne, ilmub paari kuu jooksul, aga siin on sees kõik emotsioonide vabastamise tehnikad on siin olemas. Et kui kellelgi on huvi proovida, võib tulla lehitseda neid raamatuid. Ingliskeelset on e-raamat, audioraamat, psyukeraamat ja eestikeelne tuleb mõne kuu pärast. Et need meetodid on siin sees olemas. Ja millel see toimivus baseerub, on nüüd, mida ma nimetan enda kogemuse põhjal tõsiseks joogaks ehk teadmisel, kuidas. Mis mind New Yorgis elades, kui ma otsisin edasi, väga inspireeris, oli see, kui keegi sõber siis teades, millega ma tegelen, soovitas mul kuulata ööülikooli või oli see traditsioonitarkus raadiosaadet, kus siis selle meetodi autor Ingvar Villido ütles ühe siukse lause, mis mind inspireeris. Ta ütles, et joogidel ei ole nii, et veel ei tea või joogidel ei ole nii, et ei tea või ei oska. Neil on pigem nii, et veel ei tea ja veel ei oska. Ja siis ma mõtlesin, kui huvitav, et minul sel ajal oli probleem magama jäämisega. Ma ei suutnud magama jääda, sest mul tekkisid kõige paremad ideed voodisse minnes, käivitusid aktiivsed energiad, emotsioonid ja und ei tulnud kuskilt kopika eest. Ja siis ma mõtlesin, et huvitav, aga tegelikult ei ole asi, et see mitte selles, et ma ei saa magama jääda, vaid et ma lihtsalt ei oska magama jääda. Ma ei oska minna magama. Ma ei tee nagu asju õigesti, ma lähen voodisse, aga ilmselgelt ma teen seal midagi valesti, et und ei tule. Võtsin nii huvitav lähenemine inimese elule, mitte see, et inimene on siuke väeti 7 tuule poolt lükata, tõugata olend, kes kogu aeg peab abi küsima ja tuge, et inimene ise oma nagu võimekustega, spetsiifiliste omandatud oskustega suudab ise oma elu mõjutada, määrata ja enda sees toimuvat. Ja ma toon siin veel ka paar punkti välja, et mida see kuidas tähendab. Et kui me oleme niikuinii ju looduse poolt mõjutatud nii seest kui väljast ja looduse all ma ei mõtle puid ja loomi ja linde, vaid kõike, mis on olemas. Kõik, mis on olemas, on loodus. Ja mis on olemas, on kõik väljaspool, teised inimesed, elusündmused, näiteks minu see täna hommikune intsident, mitte midagi ei saa teha, asjad lihtsalt lähevad valesti järjest niimoodi. Loodus võib öelda selle kohta. Ja siis on muidugi loodus meie enda sees, meie enda psüühika, meie enda sisemised protsessid võib ka nimetada looduseks. Et kuidas tähendab seda, et sa õpid tundma kõigepealt seda, kuidas need protsessid toimuvad. Seal on ju mingid seaduspärad taga, et see ei ole juhuslik. Kuidas need protsessid toimuvad? Nii sees ja kui huvitav kui ka väljas, aga kuna me suhtleme ju teiste inimestega, meie elu ei ole 100% meie kontrolli all, see on väga hea õppida ära. Näiteks ma vaatasin, mul on täiesti mõttetu näiteks hakata nüüd oma meest süüdistama selles kõiges, mis täna hommikul juhtus, kui tegelikult asjad läksid nagu nad läksid ja ega see ei tee efektiivsemaks siia kohale jõudmist ju üldsegi, pigem vastupidi, oleks veel pikendanud. Nii et sa nagu õpid tundma, kuidas see kõik, mille sees me elame, toimub ja siis sul on oskused, kuidas neid sinu poolt valitud protsesse enda sees juhtida ja muuta. Ja miks ma olen teinud siin trükitähtedega selle lause, et vaid teadvustamisest jääb väheks? Sellepärast, et ma olen ka lugenud, on osad sellised nagu meetodid, mis õpetavad inimese nagu treenivad natuke ümber, et sa selle asemel, et näiteks
no jälle intsident minu enda elust, kui mul oli veel bulimia ja kõik need asjad, siis ma armastasin pannkooke, muidugi mitte 1 ja 2, aga terve virn ikkagi. Ja mul ükskord terve see virn kukkus maha. Ja siis ma mõtlesin, et vaatasin, korraks nagu teadvustasin, vaatasin, et vau, kui huvitav, et ma olen suuteline selle virna sealt maast taldriku peale tagasi võtma ja ära sööma. Et põhimõtteliselt mul ei oleks sellega probleemi. Siis vaatasin, vau, et kuhu inimene võib ikkagi oma nagu söömishäirega välja jõuda. Et see ei oleks minu jaoks probleem. Probleem oleks uued teha, sest ma tahan neid kohe saada. Ja ma mäletan nii hetke, ma sain aru, jällegi mul tekkis siuke selguse hetk, ma nagu teadvustasin olukorda. Ja mul tekkis teadvustades tekib valiku võimalus. Need meetodid, mis õpetavad teadvustama oma sisemust, eriti just oma mõtteid, oma emotsioone, kuna sul tekib teadvustades nendega väikenegi distants, siis sa distantsi pealt sul tekib miskigi valiku võimalus. Kui sul distantsi ei ole, sul ei olegi valiku võimalust. Kas mõni inimene teab, mis tähendab, et kes need võileivad ära sõi? Olid ja enam ei ole. Tõesti, mina sõin ära või? No, teil võib-olla ei ole see tuttav, minul on see väga tuttav. See tähendab seda, et mingit teadvustamist ei olnud, alateadvustatud tegevus, lihtsalt keegi sõi võileivad automaatselt ära, kes see oli, ei tea, ilmselt mina olin, sest kedagi teist siin toas ei ole. Aga nagu polekski teinud. Teadvustamine tähendab seda, et sa, isegi kui sa sööd need võileivad ära, sa tead, et sa sööd need võileivad ära. Kuna seda võib-olla on natuke piinarikas teada, siis me söömishäire ajal tavaliselt ei tahagi mitte midagi teadvustada. Me ei taha teada midagi, me ei taha teada, kuidas me sinna peadpidi vetsepotti jälle jõudsime, me ei taha teada, kuidas sealt välja tulime, me ei taha mitte midagi teada. Et seetõttu see on täiesti alateadlik protsess. Seetõttu on seda ka keeruline muuta, kuna ta on 100% alateadvustatud. Aga mida siis püüakse teraapiates tuua sisse rohkem seda teadvustamise osa? Et kui inimene hakkab teadvustama, siis tal tekib valiku võimalus, et kas ma nüüd võtan need pannkoogid siit maast üles vaiba pealt, panen taldrikule tagasi või ma viin nad ikkagi prügikasti. Aga sellest jääb väheks, sest kaasaegsel inimesel ei ole väga hea keskendumisvõime. Me ei suuda tavaliselt selles selguse hetkes väga pikalt püsida. Mina ei mäleta, kuidas mul see lõppes nende pannkookidega, aga ma mäletan, et ma ikkagi reipalt sõin edasi sel päeval. Et ei olnud seda, et teadvustasin, vau, milline inimene ma olen, mida ma teen oma kehaga ja et sellest piisab. Ei, sellest ei piisanud, sest selguse hetk jäi lühikeseks, ühekordseks. Ja muidugi seda saab treenida pikemaks, aga isegi siis, kui sa valid seda mitte teha, see asi ju jääb alles ja ootab seda hetke, kus sa oled kogemata magama jäänud lahtiste silmadega ja ründab sind selja tagant. Näiteks nagu see kirjanduspreemia Gala, mis selle naisterahvaga siis juhtus. Ehk üks on see, et sa õpid tundma. Antud juhul siis näiteks oleks väga hea õppida tundma oma söömishäire iseloomu just läbi selle, et millal see käivitub, mille peale, mis on need päästikud, mis on need korduvad olukorrad. Erinevatel inimestel on need natuke erinevad. Et seetõttu, kui keegi tuleb minu juurde, siis ma soovitan alati hakata nüüd pidama päevikut, et ta näeks ise oma kordusi. Ta hakkab nägema oma mustreid ise. See on ka nagu teadvustamise osa. Et sa hakkad oma mustreid nägema. Näiteks mõni inimene võib avastada, et igasugune surve, mis talle avaldatakse, paneb ta kohe sööma. Igasugune ebakindlus tuleviku ees paneb kohe sööma. Igasugune mure laste pärast, igasugune igavuse hetk. Vahel on niimoodi, et kui tekivad ootamatult 2-3 tundi vaba aega, ei oskagi mitte millegi muuga täita kui söömisega. Nii et ja siis inimene avastab, et vau, need korduvad, minu puhul need ja need korduvad. Et see ei olegi mingi unikaalne sündmuste jada, vaid korduvad tsüklid. Ja mul on üks täispikk loeng, mis räägib sellest tsükli olemusest. Ma arvan, et kui kes tahab, ma võin pärast saata, see räägib sellest, et tegelikult ei ole see söömisprobleem lineaarne ajas, vaid ta kordub tsüklina. Üks ja sama tsükkel kordub lõputult. Ta on nagu nõiaring. Nüüd, ja teadvustamisest jääb väheks, lisaks on siis vaja miskeid toimivaid meetodeid, mis mõjuvad sinu enda emotsioonidesse, mõtetesse, söömishäirega inimese emotsioonidesse, mõtetesse nii, et need ei loo enam neid vaimse tervise probleeme. Et midagi peab enda sees oskama siis ise muuta. Nüüd korraks ütlen siukse asja ka, sest seda vahel pakutakse inimestele, et see, kui sa muudad oma mõtete sisu, ei aita pikas perspektiivis
ja see, kui sa suunad ennast tundma teistsuguseid emotsioone ka pikas perspektiivis ei aita. Mina läbisin ka faasi näiteks positiivsete enesesisendustega, kus ma kõndisin, ma mäletan New Yorgis tänaval ja mõtlesin, et ma olen nii tore, ma olen nii ilus, ma olen nii tubli, mu elus läheb kõik hästi, kõik on juba väga hästi, ma olen imeline, seal on tegelikult ka meetodid, kuidas seda isegi veel sügavamalt teha. Ja tekib väga hea tunne enda osas, väga hea tunne tekib enda osas kuni järgmise intsidendini, kus keegi röövib selle hea tunde sinult, keegi kurikael või sinu oma mõtted enda peas. Ja siis siis tuleb välja see kõik muu, mis seal positiivsete mõtete all on endiselt alles. Ja sama on siis emotsioonidega, et sa võid ühel hetkel tõesti suunata end tundma, et ma olen nii õnnelik, mul on kõik elus hästi, aga siis tuleb keegi, kes näitab, et sul ei ole elus kõik hästi. Näiteks karjub su peale või on solvunud su peale ja siis on kogu su need struktuur lööb kõikuma. Et see ei ole abiks. Ta võib olla abiks, ta jällegi pakub ajutist heaolu, aga pikas perspektiivis ta ei lahenda probleemi ära. Ehk siis lihtsalt kordaks, et abiks on siis kõik need mõtted ja emotsioonid, mis initsieerivad häireid, mis käivitavad selle tsükli, mis käivitavad selle jada, et nendega peaks oskama siis midagi väga tõhusalt teha. Nüüd see võib tunduda võimatu. Kas tundub võimatu? Ma korraks küsin sihukest asja, kas emotsioonide, kas sul on olnud olukorda, kus sa tahaks öelda, kuidas asjad on, aga no sa ei saa, see on su ülemus või su mingi lähedane, kes kohe leili läheb või inimene, kes ise ka täpselt ei tea, näiteks ma ei tea, vanaema või keegi või ema nii edasi, et sa tahaks öelda, kuidas asjad on, aga sa ei ütle seda. On olnud selliseid olukordi. Just. Mis sa siis teed? Emotsioon tahab väljenduda. Ta tahab välja tulla hääle kaudu, on ju. Aga sa paned kaane peale, surud alla. Kuidas? Väga edenenud, väga lahe. See on hea. Ja see on hea viis. See on väga hea. Ja see on väga hea. See on väga hea. Aga ütleme, kas ühesõnaga, minul on pigem olnud niimoodi, et nagu tahaks ikkagi välja öelda selle asja. Ja siis, ja kui õnnestub hobused peatada, siis käib mingi otsust sa nagu otsustad, et ma ei ütle. Ja siis sa nagu, see asi, mis tahab välja tulla, sa nagu lükkad mingi väikse sisemise võttega alla tagasi. Lihtsalt ei väljenda seda. Sa nagu paned kaane peale või nagu taltsutad ära selle, ütleme siis niimoodi, selle lohemao, mis sealt tahab välja tulla, taltsutad ära. Vahel on isegi näha, kui mõne inimesega rääkida, siis kui ma olen vaadanud, et vahel näiteks ta neelatab, sa räägid ja ta neelatab, sa saad aru, et ta tunneb ennast näiteks ebamugavalt, aga ta ei väljenda seda, vaid ta neelab seda, nii-öelda nagu sa surud selle alla. Aga selleks, et emotsioone alla suruda, tuleb ju ikkagi sisemiselt mingi väike võte teha, on ju. Mingi väike liigutus, mingi väike otsus, mingi väike reguleerimine, regulatsioon tuleb sees teha. Kas on nii? Just, et kui me suudame seda teha, kui me suudame emotsiooni alla suruda, miks me siis ei võiks suuta kasutada mingit võtet sisemiselt, mis emotsiooni vabastab? See on sama lihtne, lihtsalt teise suunitlusega. Täpselt samamoodi mingi tegevus, mille sa viid enda sees läbi ja mille tulemusena see emotsionaalne energia hajub ära. Et kui kellelgi on huvis, ma soovitan siit uurida, et siin on mingi 5, 6, 7 tehnikat olemas erinevate emotsioonide jaoks. Aga liigume edasi, sest aeg jookseb. Ühesõnaga, nüüd ma tõin enne välja need kriteeriumid, et millele lahendus peaks vastama, et seda saaks üldse lahenduseks nimetada. Ja praegu siis enda kogemuse põhjal ma saan öelda, et söömishäireid ei esine enam, sest neid impulsse pole, mis selle tekitavad. Need impulsid ei teki enam, neid pole. Ja nad ei saa tagasi tulla, sest neid lihtsalt pole enam. Ja järelhooldust loomulikult ei ole mitte mingisugust vaja, sest neid impulsse pole enam. Et minu jaoks see on lahendus. Ja
Ja siis siin on väike üks tagasiside ka ühelt inimeselt, ta küll kirjutas palju pikemalt, aga ma natuke lühendasin siia, et mis on söömishäirega inimese puhul, ta on nii ära harjunud, et toit täielikult dikteerib ta elu. Kus ma söön, palju ma söön, kellega ma söön, mida söön, kas ma söön, mis ma selle toiduga nüüd teen, mis ma ära sõin. Nüüd ma pean tegema seda, teist ja kolmandat. Kogu elu käib toidu ümber. Nad näevad kõik pealt näha normaalsed inimesed välja, aga sisemiselt on see inimene täielikult kadunud toidumaailma. Ja ta tegeleb oma sisemuses, oma peas, oma mõtetes kogu aeg söömisega. Et see on suur vabanemine, kui see on su elust läinud. Ja sa muutud nii-öelda selle tulemusena lihtsalt tavaliseks, normaalseks sööjaks. Olete näinud normaalset sööjat, ise olete ka, on ju. Nii kui isu kaob, kõht saab täis, kahvel kukub, juba on järgmised tegevused. Aga söömisprobleemiga inimesel on nii, et kui taldrik hakkab tühjaks saama, tekib vaeslapse tunne, orvu tunne, siis okei, nüüd sai taldrik tühjaks, paanika, klaarika, kust juurde saab? Veel ei ole viisakas võtta juurde. Nüüd need läksid mõtted mujale, ma lähen nüüd võtan vaikselt juurde, liitun vestlusega, söön edasi, söön mõnusalt, siis lähen teise tuppa, need ei ole veel näinud, et ma võtsin juurde, võtan siit ka. Nüüd siin seltskonnas tõesti enam kuskil viisakalt süüa ei saa. Nüüd ma lähen koju autoga või taksoga, lähen poest läbi ja söön seal niimoodi, nagu ma tahan. Et see on söömishäirega inimese elu peale söömist. Muidugi anoreksia puhul on see kõik vastupidine loomulikult. Et mida vähem, seda parem. Ja vähendatakse samamoodi salaja, et teised ei näeks, et sa vähendad, sel ajal kui ülesööja suurendab salaja nii, et teised ei näe, et ta suurendab. Nii et on võimalik jõuda selleni välja. Ja mis on siis tavaliselt, mida mina arvasin, ühesõnaga minu suurim unistus oli ka see, et ma saan perfektseks piirajaks, et lõpuks ometi mul tuleb see piiramine ilusti välja ja ma saan kaalu lõplikult oma kontrolli alla ja söömisprobleemi ka. Et see oli nagu maksimumunistus, mis mul oli. Aga ma ei osanud unistada sellest, et see asi lihtsalt kaob ära, nagu polekski kunagi enam olnud, mis tõttu ei pea enam üldse ka piirama. Sellest ma unistada ei osanud. Nüüd, kuidas see siis lahendus töötab? Töötabki sama lihtsalt. Et näiteks oled söönud õhtul täis eine, mis iganes see kellegi jaoks on, näiteks kolm käiku, salat, praad, magustoit, võib-olla, ma ei tea, supp-praad, mis iganes, sööd oma 3 käiku ära ja siis märkad, et tekib, et tahaks veel. Ja selle asemel, et juurde tõsta minna, sa rakendad selle sisemise võtte ja see impulss ongi mõne sekundiga läinud. Ja tehniliselt on see natuke pikem kirjeldus. Ma võib-olla seda siis ei hakka siin praegu ette lugema, aga põhimõtteliselt tehniliselt see on igas olukorras, iga kord, kus sa viibid. Kui sa avastad, et see impulss tekib, kas minna õgima, üle sööma, piirama, vältima toitu, mis iganes see kahjulik impulss on, siis sa kõigepealt tead, et see tekkis ja siis sa rakendad selle osas hästi lühikese sisemise vabastava tehnika. Tulemuseks, kui impulssi pole, siis ta ei pane sind enam tegutsema, sinu isiklik vabadus kasvab ja sa saad hakata tegema oma eluga midagi muud, kui jahmerdama selle toiduga, kaaluga, söömisega. Ja meetod ise viib kaugemale, tulemuseks on püsiv vooseisund, aga see on juba täitsa teine teema. Nüüd tänase loengu valguses lihtsalt, mis see nagu ideaal oleks. Et kui me vaatame ühiskonda, kus ongi siis see statistika 40% kohta, siis ilma lahenduseta ilmselt vaimse tervise ja sealt ka füüsiliste probleemide osakaal süveneb, suureneb, rääkimata siis nendest, kes on üle normaalkaalu. Ja see, mis mind alati kurvaks teeb, on see, et jääb realiseerimata. Sinu elu nagu jääb realiseerimata, sa ei panusta, võib-olla oma võimete piires, võimete raames ja võib juhtuda isegi, et hakkad hoopis vajama ühiskonna tuge ja abi. Et ta nagu sööb see elu ära. Nüüd, ideaal on see, kui söömishäired enam üldse ei tekigi. Et neid ei tekigi. Et on olemas piisav teadlikkuse aste ja enne kui näiteks, tavaliselt nad tekivad nooremas eas,
enne kui noor inimene ise märkab või keegi tema lähedal märkab, et see hakkab välja kujunema, et tal on midagi vaimse tervise probleemid, nagu neid tänapäeval nimetatakse, et on juba olemas need vahendid, millega seda ennetada, sest nagu ma ütlesin, see ei kujune üleöö mitte kunagi, see kujuneb aastate jooksul. Me lihtsalt ei näe seda või ei oska sellega mitte midagi teha. Et tegelikult saab jaole palju varem ja kui jaole ei saa, siis varsti on selle inimese probleemid kellegi teise probleemid ja sealt edasi on need riigi probleemid. Nii et siis, ja ma mõtlen korraks, küsin seda ka, näiteks, kes teist teevad sotsiaaltööd? Peaaegu kõik vist või? Paljud, ütleme siis, eks, et kas ei ole mõnus, kui sa saad inimest aidata? Nagu sa päriselt saad teda aidata, sa näed, mis tal viga on ja sa saad teda aidata. Ja kui õudne see on, kui sa näed, mis tal viga on ja sa ei saa teda aidata. See on ju jube. Et selles mõttes võiks tekkida ikkagi, võiks saada teha oma töö piires ja mitte tegeleda probleemidega, millele lihtsalt ei saa, ei ole lahendust. Et seetõttu, miks ma siin toon lihtsalt välja selle, et see lahendus, mille mina leidsin, tal ei ole negatiivseid tagajärgi, kuid mis teeb selle raskeks, see on tugev lahendus, aga raske lahendus, sest inimesel endal peab olema initsiatiiv tahta seda läbi teha ja järjepidevus ja panen siin korraks selle slaidi ka, sest söömishäire ei ole mingi selline probleem. Näiteks, kui mul tuleb koolitusele inimene, kellel on ainult väike emotsionaalne söömine, sest ta mingi kolleeg häirib ja ta on hakanud rohkem pähkleid ja rosinaid sööma, on olnud juhtumeid, kus ta teisel koolituspäeval juba läheb ära ja tal on probleem läinud. Aga söömishäirega inimene, nagu näiteks ma ise, minul läks 1 aasta, et probleemist lahti saada. Sest söömishäirme on kompleksne ja need kompleksi osad siis on, esiteks muidugi on terve hunnik negatiivseid emotsioone, millest tuleb siis vabaneda. Teiseks veel hullem on positiivsed emotsioonid, sest söömine seostub tohutu positiivsusega. Sa pead hakkama ka seda osa vähendama, et sa ei ole selline inimene, kelle kogu elu mõte on süüa. Aga niisuguseid inimesi on, ma ise olin ka. Et söök, sa elad selleks, et süüa. See peab ära muutuma, sa pead hakkama vähendama seda tohutut ülemäärast positiivsust. Siis kõige suurem kirstunael on see, et söömishäire on kiire abimees igas eluolukorras. Seetõttu, isegi kui sa ütled, et sa tahad õudselt vabaneda sellest probleemist, tegelikult ei taha. Tegelikult ei taha, et sa tahad, et tagauks jääb lahti, et kui on vaja, ma saan sealt uksest minna sisse ja tekib vastuseis. Et isegi mõned inimesed, kes on söömishäirega meetodi ära õppinud, neil tekib selliseid platooperioode, kus nad ei arene nagu edasi, sest neil on tekkinud tahtmatus vabastada, sest nad tahavad lihtsalt niimoodi süüa. Et sellega peab arvestama. Ja söömishäirest, emotsionaalne söömine on see, et mul on nagu midagi tahaks, nüüd ma söön. Aga söömishäire ei ole ainult see, vaid igal söömishäirel, buliimial, näiteks oksendamisest tekib endorfiinide tulv. Sa saad samasuguse hea olu nagu spordi tegemisest. Anoreksial tekib see madalast veresuhkrust tulenev kaif, mis on ka väga nauditav osadele inimestele. Et tekivad veel eraldi sõltuvused teatud tagajärgedest ja nendega seotud emotsionaalne osa on ka vaja puhtaks teha. Ja füüsiline sõltuvus on kõige väiksem probleem, sest keha võõrutamine kestab igasuguste ainete puhul ei kesta igavesti mõned päevad, paar nädalat, võib-olla on raske, aga kui keha on võõrutunud, siis kehaga on korras, keha on puhas, aga mis ei võõrutu, on just see psühholoogiline osa, see on see, mis tõmbab inimese auku tagasi. Nüüd, nii et söömishäirega inimese jaoks oleks see lahendus rohkem maraton kui sprint ja sellega peab arvestama, et see harjumus on juurdunud ja mitmetahuline ja kindlasti vajab järeltööd, et seetõttu ka, kui mul käib koolitusel inimesi, kes on söömishäirega, siis nendele ma pakun nagu jätkuõpet, et nad jõuaks selle maratoni läbi joosta, sest neil ei lähe see nii kiiresti kui lihtsalt tavaline emotsionaalne sööja. Nüüd, mis siis lühidalt tänase päeva kohta, mis ma tahaksin võib-olla märksõnadena välja tuua on see, et tulevikku vaatavalt me tegelikult ei pea tegelema, me pea ütlema, et söömishäirega inimene peaks nüüd toime tulema kuidagi oma eluga ja selle häirega. Et võimalik on nii tegeleda ennetusega, ehk siis selle osaga, et juba varakult võib-olla õppida ära mingid võtted, tehnikad, millega saab jaole. Näiteks minul oli kunagi
seda ma lugu ei jõua praegu rääkida, kell on juba üle 2 läinud, ma kohe tõmban otsad kokku. Aeg on otsas, okei, ma vaatan ruttu, mis siin veel on. Nii, ühesõnaga, peamised punktid siis, söök on lihtne, et leevendada probleeme, meetodid pakuvad leevendust, aga aitaks see, kui sa oskaks ise oma psüühika nende osadega tegeleda, mis siis vajavad natuke paremat tööd. Ja see on tulemus, inimene ise on suuteline lahti saama tema poolt valitud vaimse tervise probleemist. Näiteks mina osadest olen saanud lahti, osade kallale ma veel ei ole asunud. Depressiooni, ületöötamist, söömissõltuvust, suhtesõltuvust, seda pole enam, aga vahel olen ikkagi natuke tõre. Nii et selle osaga peab veel tegelema. Ja siis vaimse tervise murelaps, söömishäiretele on täna lõpplahendus olemas, aga see võib olla pikem tee, maraton, nagu ma ütlesin, aga tulemuseks on see, et mul oli 30 aastat jama, 1 aasta tööd ja nüüd ei ole ülejäänud elu seda jama lihtsalt pole olemas. Ja kui keegi soovib lisamaterjale, mul on sel teemal veel loenguid ja kirjutusi lisamaterjale, siis kirjutage mulle, saatke mulle oma email või andke see mul siin paberi peale, ja ma saadan materjale juurde nendel teemadel, videoid ja loenguid ja nii edasi ja vastan kõikidele kirjadele. Suur aitäh tulemast. Ja. Kogemusi ja kuidas teil küpsetamisega lood on? Hea meelega söön kõiki küpsetisi, aga ise ei küpseta. Oi, väga tore.